Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Lomaa Sou da'1 zaang, yiem da'8 yiemc mingh taux 15 yiemc. Lomaa Sou da'1 zaang, yiem da'8 yiemc mingh taux 15 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Tin-Hungh, dongh yie buangv hnyouv tengx zoux gong, zunh ninh nyei Dorn nyei kuv fienx wuov dauh, haih tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh hiuv duqv yie haaix zanc daux gaux, yie tih taux meih mbuo. Yie oix mingh meih mbuo naaic lauh haic aqv, mv baac mingh maiv ziangh. Yie tov Tin-Hungh, se gorngv ei ninh nyei za'eix koi jauv, bun yie ih zanc maaih qangx duqv mingh taux meih mbuo naaic. Yie za'gengh oix buatc haic meih mbuo, weic bun meih mbuo duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, ziouc tengx meih mbuo sienx gauh henv. Yie gorngv nyei se, meih mbuo duqv buatc yie nyei sienx fim, yie yaac duqv buatc meih mbuo nyei sienx fim, laanh ziouc haih tengx laanh sienx gauh henv. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie jiex ziex nzunc hnyouv oix mingh meih mbuo naaic, mv baac maaih sic zorqv jienv, mingh maiv ziangh. Yie oix mingh meih mbuo naaic, yiem meih mbuo mbu'ndongx dorh mienh sienx Ziouv hnangv yie yiem camv-fingx janx mbu'ndongx dorh nor. Maiv gunv haaix nyungc mienh, yiem mungv fai yiem lomc nyei, doqc jiex sou fai maiv doqc jiex sou nyei, yie ndongc haaix zungv oix qiemx zuqc tengx. Weic naaiv yie za'gengh oix zunh kuv fienx bun meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, jiu-baang maaih nangh nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz, Se gorngv mbuo gorngv taux yietc norm jiu-baang, yietc nzengc mbuo oix hiuv taux naaiv norm jiu-baang maaih mbu'ziex mienh sienx Ziouv. Ninh mbuo gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv nyei jauv hnangv haaix. Naaiv norm jiu-baang zoux duqv Ziouv nyei biauv ndongc haaix hlo. Naaiv se ei mbuo baamh mienh, yietc nzengc ei mbuo nyei m'zing mangc fai ei mbuo nyei hnyouv funx. Mv baac Ging-Sou camv norm dorngx donv caux ih hnoi mbuo lengc jeiv doqc naaiv douc Ging-Sou, oix mbuo mangc mingh gauh ndo, mangc mingh gauh jangv. Maiv zeiz kungx mangc ga'nyiec beih zaangc, mv baac oix zuqc mangc hnyouv caux sienx fim. Ziouv nyei bou, Baulo, maiv gaengh taux jiex Lomaa Zingh, mv baac hiuv duqv gorngv Lomaa Zingh maaih sienx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo nyei sienx fim yaac aengx buangv lungh ndiev. Naaiv mbuo buatc taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang fai Lomaa Zingh nyei yietc zungv sienx Ziouv mienh, ninh mbuo nyei sienx fim maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv. Za'gengh yiem ninh mbuo nyei maengc duqv biux mengh cuotv daaih, yaac aengx cuotv mingh jangv haic. Yiem Lomaa Janx gunv wuov gitv lungh ndiev, Lomaa Zingh se benx Lomaa Guoqv nyei mba'nziu mungv. Yiem yietc norm domh zingh maaih ziex nyungc zoux waaic, ziex nyungc zoux zuiz. Maaih mauv zinh nyaanh, maaih hienx nyei jauv, maaih baaix miuc-fangx. Mv baac yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, ninh mbuo haih simv duqv naaiv deix yietc zungv jauv, corc zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se benx kuv mengh dauh, kuv sienx fim, duqv zunh cuotv, duqv aengx mingh, bun camv mienh yiem ganh norm dorngx buatc taux yiem Lomaa Zingh nyei sienx Ziouv mienh nyei sienx fim benx nangh nyei sienx fim. Liuz ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv bieqc corng hnamv Ziouv nyei waac, maiv zeiz zaah mangc gaax jiu-baang hnangv haaix nor. Liuz mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, mbuo maaih nangh nyei sienx fim nyei fai? Gorngv taux jiu-baang maaih nangh nyei sienx fim, da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, se sienx fim oix zuqc bun mienh mangc duqv buatc. Ziouv nyei waac yiem da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh, laengz zingh yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh haih gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Mbuo gorngv mbuo benx sienx Ziouv mienh, mbuo nyei sienx fim oix zuqc biux mengh bun mienh mangc duqv buatc, bun mienh hiuv duqv mbuo za'gengh benx sienx Ziouv nyei mienh. Mienh hiuv taux mbuo benx sienx Ziouv mienh, maiv zeiz jiex mbuo gorngv nyei waac, mv baac oix zuqc jiex mbuo nyei seix zaangc, jiex mbuo nyei sienx fim, jiex mbuo nyei maengc ziangh. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc maaih nangh nyei sienx fim, weic zuqc daic nyei sienx fim se dangh baav hnangv. Gorngv nyei waac fai zoux nyei sic zoux duqv nzunc baav, maiv haih duqv yietc liuz, weic zuqc benx daic nyei sienx fim. Ziouv nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'2 zaang, yiem 14 yiemc gorngv jienv mingh, gorngv ndorqc nyei taux nangh nyei sienx fim. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim, yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei waac zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnangv-donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun. Naaiv fungc maaih lamh longc? Sienx fim yaac hnangv naaic nor. Kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Naaiv douc Ging-Sou gorngv ndorqc nyei taux nangh nyei sienx fim. Yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, ninh mbuo maaih nangh nyei sienx fim, cingx daaih haih aengv cuotv buangv lungh ndiev. Ziouv nyei bou, Baulo, dongh fiev Lomaa naaiv zeiv fienx, coqv yiem jienv Ko^lin^to Zingh jiu-baang, yaac fih hnangv nyei haiz gorngv yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh sienx duqv longx. Weic naaiv, Baulo za'gengh oix yietc nzunc duqv mingh taux Lomaa Zingh, duqv caux jienv yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh laanh orn hnyouv laanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, ninh mbuo nyei sienx fim za'gengh benx nangh nyei sienx fim, cingx daaih duqv zunh cuotv, duqv aengv cuotv buangv gormx lungh ndiev. Maiv gunv yiem Lomaa Zingh sienx Ziouv nyei mienh, se maiv maaih haaix dauh mingh zunh mbuox ninh mbuo, yaac maiv maaih haaix dauh mingh taux wuov liepc jiu-baang. Ei ninh mbuo zaah mangc daaih, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, se maaih Yiutai Mienh caux Janx. Hnamv daaih ninh mbuo zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, se jiex Bentekotv Zipv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh Ziouv Singx Lingh njiec baamh gen wuov norm ziangh hoc. Liuz yietc zungv sienx nyei mienh nzuonx taux Lomaa Zingh, ninh mbuo corc zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, aengx bun ninh mbuo nyei sienx fim aengv buangv Lomaa Janx gunv wuov gitv lungh ndiev nyei norm-norm guoqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, nangh nyei sienx fim se maiv zeiz mbuo hnangv haaix nor zipv Ziouv, mbuo yiem nyei dorngx dauh hnangv haaix. Nangh nyei sienx fim se mbuo nyei maengc za'gengh duqv caux Ziouv Yesu Giduc siang-zeix daaih, benx nquaah ziangh jienv hmei, haih ziangh jienv, haih cuotv biangh ziangh biouv, bun mienh buatc, bun mienh haih zieqv duqv mbuo nyei sienx fim. Se gorngv yietc norm jiu-baang maaih cing-nzengc, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih nangh nyei sienx fim, wuov norm jiu-baang nyei mengh ziouc duqv zunh cuotv. Naaiv maiv zeiz baamh mienh duqv taaih. Naaiv se Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh duqv taaih duqv ceng. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv. Jiu-baang maaih nangh nyei sienx fim, se oix zuqc duqv maaih sienx fim nyei mienh daux gaux weic. Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc mingh taux 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh, dongh yie buangv hnyouv tengx zoux gong zunh ninh nyei Dorn nyei kuv fienx wuov dauh, haih tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh hiuv duqv yie haaix zanc daux gaux tih taux meih mbuo. Yie oix mingh meih mbuo naaic lauh haic aqv, mv baac mingh maiv ziangh. Yie tov Tin-Hungh, se gorngv ei ninh nyei za'eix koi jauv, bun yie ih zanc maaih qangx duqv mingh meih mbuo naaic. Yie za'gengh oix buatc haic meih mbuo, weic bun meih mbuo duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, ziouc tengx meih mbuo sienx gauh henv. Yie gorngv nyei se, meih mbuo duqv buatc yie nyei sienx fim, yie yaac duqv buatc meih mbuo nyei sienx fim. Laanh ziouc haih tengx laanh sienx gauh henv. Ziouv nyei bou, Baulo, maiv gaengh duqv taux Lomaa Zingh jiu-baang, mv baac maaih buonc daux gaux weic taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Gorngv taux naaiv, yie jangx zuqc maaih yietc yiemc Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Yie sienx gorngv yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh ninh mbuo haih zaangv duqv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, haih aengv ninh mbuo nyei sienx fim cuotv bun maanc mienh hiuv. Cuotv liuz maaih Ziouv ziux goux jienv ninh mbuo, aengx maaih Ziouv nyei kuv bou tih taux ninh mbuo dongh yiem daux gaux nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv njaaux taux mbuo, ih zanc mbuo corc zaangv duqv wuonv sienx fim. Yiem jienv kouv nyei ziangh hoc mbuo corc ginv sienx wuonv Ziouv. Naaiv maiv zeiz daan mbuo ganh nyei qaqv. Naaiv maaih Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo, yaac maaih Ziouv nyei kuv bou yiem camv norm dorngx daux gaux weic mbuo. Gauh hlang jiex, se maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, yaac zanc-zanc yunh jienv tengx mbuo daux gaux jouh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei bou, Baulo, gorngv ninh za'gengh oix duqv mingh taux Lomaa Zingh, buangh yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, bun lomh nzoih juangc jienv duqv maaih Ziouv Singx Lingh nyei zingh nyeic, bun lomh nzoih juangc jienv laanh tengx laanh sienx wuonv Ziouv. Hnangv 12 yiemc Ziouv nyei waac gorngv, Yie za'gengh oix buatc haic meih mbuo, weic bun meih mbuo duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, ziouc tengx meih mbuo sienx gauh henv. Yie gorngv nyei se, meih mbuo duqv buatc yie nyei sienx fim, yie yaac duqv buatc meih mbuo nyei sienx fim. Laanh ziouc haih tengx laanh sienx gauh henv. Hnamv nyei mienh muoz aac, doqc naaiv deix i yiemc Ging-Sou liuz mbuo hnangv haaix nor hnamv? Yie ganh buatc taux, se gorngv yietc norm jiu-baang maaih nangh nyei sienx fim, dongh duqv buangh doic nyei ziangh hoc, ziouc laanh taan laanh nyei sienx fim bun laanh muangx. Yie gorngv taux Ziouv nyei en ceix bun yie, meih gorngv taux Ziouv nyei en ceix bun meih, bun i bung ziouc lomh nzoih njien-youh yiem Ziouv. Naaiv se benx hlo nyei jiu-baang, lomh nzoih maaih nangh nyei sienx fim nyei jiu-baang. Se gorngv Baulo gorngv taux Ziouv nyei en, Baulo maiv buangh zuqc seix hnyouv fai? Baulo maiv buangh zuqc kouv fai? Buangh zuqc nyei, zungv buangh camv jiex ndaangc. Mv baac Baulo funx yietc zungv ninh buangh zuqc nyei kouv, se haiz ninh ganh duqv maaih buonc caux Ziouv Yesu Giduc siouc kouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic ninh ziouc maiv nzauh, maiv gamh nziex, mv baac ninh buangh zuqc nyei, ninh zorqv daaih funx benx njien-youh. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, ninh mbuo juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei en weic laanh orn laanh nyei sienx fim, ninh mbuo maiv buangh zuqc seix hnyouv fai? Ninh mbuo maiv buangh zuqc kouv naanc fai? Maiv zeiz. Se gorngv ninh mbuo duqv caux Baulo buangh doic, ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei en weic laanh orn laanh nyei sienx fim, se weic zuqc ninh mbuo maaih nangh nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv njaaux taux mbuo, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx, zuqc ndortv hnyouv, zuqc seix hnyouv, zuqc nzauh nyei jauv, mbuo biaux maiv ndutv. Liuz se gorngv maaih ziangh hoc Ziouv koi jauv bun mbuo naaiv norm jiu-baang buangh wuov norm jiu-baang nyei mienh muoz, mbuo hnangv haaix nor gorngv? Mbuo juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei en, fai mbuo juangc jienv saauv taux mbuo nzauh nyei jauv? Mbuo hnamv daaih, mbuo saauv taux haaix nyungc gauh haih tengx duqv mbuo nyei gorx-youz nyei sienx fim? Yie sienx gorngv, se gorngv mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih nangh nyei sienx fim nor, mbuo juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei en, weic bun mbuo laanh orn hnyouv laanh, bun mbuo nyei sienx fim yietc hnoi jaa wuonv yiem Ziouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. sienx Yesu mingh, ziepc nzaangc jaax yiem zouv-hmien, bun Saadaan biaux bingx. Maaih deix guaax faaux jaax daaih, maaih lauh aengx ndortv jauv. Maaih deix hungh cingx hlo haic, ziouc siou baaix tuix weic. Yesu gengh maiv haih ndortv, ninh yietc liuz zoux hungh. Ninh nyei guoqv se jiu-baang, yietc liuz maiv ndortv jauv. Giduc jiu-baang domh baeng, gan jienv Yesu mingh, ziepc nzaangc jaax yiem zouv-hmien, bun Saadaan biaux bingx. Yesu Giduc jiu-baang zungv maiv haih siou baaix, weic Ziouv ndorm jienv maanc zuiz, yiem ziepc nzaangc jaax daaih. Ninh daaih hingh jiex Saadaan, mietc zingh daic nyei qaqv. Zuov maanc fingx hiuv duqv Ziouv, ninh aengx nzuonx faaux weic. Giduc jiu-baang domh baeng, gan jienv Yesu mingh, ziepc nzaangc jaax yiem zouv-hmien, bun Saadaan biaux bingx. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh gorngv taux da'faam ginc. Jiu-baang maaih nangh nyei sienx fim se dorh taux yietc zungv lomh nzoih mangc duqv buatc yaac juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv nyei waac yiem 13 taux 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie jiex ziex nzunc hnyouv oix mingh meih mbuo naaic, mv baac maaih sic zorqv jienv mingh maiv ziangh. Yie oix mingh meih mbuo naaic, yiem meih mbuo mbu'ndongx dorh mienh sienx Ziouv hnangv yie yiem camv-fingx Janx mbu'ndongx dorh nor. Maiv gunv haaix nyungc mienh, yiem mungv fai yiem lomc nyei, doqc jiex sou fai maiv doqc jiex sou nyei, yie ndongc haaix zungv oix qiemx zuqc tengx. Weic naaiv yie za'gengh oix zunh kuv fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei mienh. Naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc taux, maiv gunv yiem Lomaa Zingh maaih mienh sienx Ziouv longx, mv baac yiem ninh mbuo nyei ga'hlen corc maaih mienh camv haic qiemx zuqc tengx. Maaih mienh qiemx zuqc orn hnyouv bun ninh mbuo jaa sienx gauh henv. Maaih mienh qiemx zuqc haiz Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Weic naaiv, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, maiv gunv ninh mbuo nyei sienx fim sienx duqv longx, sienx duqv wuonv, maaih mengh dauh longx, zungv aengv cuotv bun lungh ndiev mienh duqv hiuv. Mv baac ninh mbuo nyei gong corc zoux maiv gaengh ziangx. Ninh mbuo oix zuqc aengx zoux borqv jienv mingh, oix zuqc zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, liuz oix zuqc aengx mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei gong, se oix zuqc tengx yiem ga'hlen nyei zuangx mienh. Hnangv Ziouv nyei bou Baulo nor, maiv gunv yiem jienv Ko^lin^to Zingh jiu-baang, duqv haiz sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, ninh mbuo nyei sienx fim ndongc haaix nyei longx. Liuz Baulo ziouc oix duqv mingh taux Lomaa Zingh, weic buangh yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, haih maaih buonc orn ninh mbuo nyei sienx fim aengx jaa sienx gauh wuonv. Liuz oix zuqc nunz jienv yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc nangh nyei sienx fim se oix zuqc mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei gong, yaac siev jienv ganh nyei maengc weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mangc bieqc mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac, se gorngv maiv maaih mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuo buatc jiu-baang gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, sienx fim yaac gunv zoux gunv jaaix jienv njiec. Jiu-baang gunv zoux gunv maaih nyauv nyei sic camv. Mv baac se gorngv haaix norm jiu-baang zanc-zanc maaih siang nyei mienh sienx bieqc, naaiv yaac tengx hnyouv qaqv dongh sienx ndaangc mingh nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo maiv duqv maaih buonc cuotv mingh zunh kuv fienx yaac baac, dongh maaih siang sienx nyei mienh bieqc, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx ndaangc nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc zoux nyei haaix nyungc gong. Se oix zuqc ziepc zuoqv, oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc maaih nangh nyei sienx fim, oix zuqc nqoi biangh, oix zuqc ziangh biouv bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se maaih siang nyei bieqc daaih, bun loz nyei juangc jienv maaih buonc fih saaix yiem Ziouv, zoux bun Ziouv nyei jiu-baang ziouc maaih ziepc zuoqv, ziouc maaih jorm hnyouv. Maiv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, ziouc maaih camv mienh gaamv buangv hnyouv zoux, yaac siev jienv zoux. Se gorngv hnangv naaic nor, yietc norm jiu-baang ziouc za'gengh maaih nangh nyei sienx fim, weic zuqc mangc duqv buatc Ziouv nyei gong, yaac lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv